Nyob zoo ib tsoom phooj ywg Hmoob nej sawv daws, no yog Paj Thas Qab Choj Ohio, nyob hauv tsheb los piav pem xov xwm puag tom ib tog kev mus ve lub niag khev seem lawm na. Yog li kuv yuav los muab tej xov xwm ntiaj teb tso rau koj thiab kuv peb cov laus nyob tom vaj tom tsev mloog lub ntiaj teb ua rog, ua ntxeev ua nphau, ua ciaj ua tuag, yeej mus thov ntuj thov teb pab. Thaum lawv ua rog los no, Lav Xias thiab Ukraine, Thaib thiab Khab Mis los no ces koj kuv peb cov uas peb yuav nyiam ua kam mias kam moos paub lawm hais tias tsis yooj yim li wb xav thiab tsis yooj yim li wb yuav av na. Hnub no kuv yuav los piav muaj ntau yam ntawm no rau koj thiab kuv peb nyob rau sab teb chaws niam no, Iran thiab Amelikas kev sib tham ib leeg yuav txhais lawm ib yam, yuav txhais li lawv txhais hauv mas ntev. Kuv muab txhais qhov sai sai hais tias ntshe yuav mus tsis tau raws li uas sawv daws niaj hnub tos, cov coob yog cov tos kom tua kiag seb. Lav Xias thiab Suav mas yeej xav kom tua seb Meskas cov txuj ci ho yuav zoo li cas. Yog li lub sij hawm ntawm no Amelikas thiab Iran nkawd sib tham, sib tham mus seb nkawd yuav sib tham mus zoo li cas, yuav tsis yooj yim li lub teb chaws Lav Xias thiab nim no Ukraine, tsis yooj yim li Cuba thiab nim no lub teb chaws Amelikas thiab Canada na. Thov lub ntuj lub teb pab kom yeej mus muaj tsov rog loj kev ua loj ntag. Cov tsov rog zaum no lawv sib tham nyob rau Geneva, Switzerland. Iran hais rau cov teb chaws uas nyob ze ib theeb tsam lub teb chaws Iran hais tias, yog leej twg los qhib ciam dej ciam av ciam huab cua rau lub teb chaws Amelikas ya tuaj ces lub teb chaws ntawd tom qab ntawd ces ciaj tshauv kiag. Wow, puas haib mas. Yog hais tias ntshe Amelikas swb lawm, yog Amelikas tseem yeej koj yuav cas ua tau cov teb chaws ntawd ciaj tshauv mas yog. Deb mas deb zog, tsev mas deb tom, ntshe muaj tsov thiab muaj plis na, yuav tsum heev npaum li no thiab ntag. Ib yam Iran mas xav laj vaj saud, xav laj vaj hub no xwb na mas thaum kawg ces tos nco lawm tib tug me ciaj ciaj nyob puag pem ua nim no qhov chaw kaw neeg xwb. Yog qhov no mas thiaj yog ib qho tseem ceeb. Hais txog tus ka mws ka moos lub teb chaws no ces nej mus mloog peb cov Hmoob uas lawv txawj txawj mus tshawb tej xov xwm no ces qa dub qa daj qa liab qa suav qa Hmoob lawv yeej tham hauv lawm ces kuv tham kiag qhov txog teb chaws kom ua ntuj tsis teb raug kiag kom yaj plaws yaj plaws rau koj kuv peb pom. Ntshaw qhov no lawv kuv niaj hnub tos qhov no li ces hais txog Iran yog ceeb toom rau cov teb chaws nyob ze rau ntawd yog. Yog hais tias leej twg lam qhib ciam huab cua ces lub teb chaws ntawd txhob tu siab na. Tom qab ntawd ces kev tuag los txog nws ces nws mam paub na yog. Dhau ib qho ntawm no hais txog lub teb chaws Amelikas ceeb toom rau lub teb chaws Cuba hais tias cov neeg uas tsav lub nkoj ya tuaj mus rau Cuba lawv muab tua tuag plaub leeg mob ob leeg ntawd kom Cuba mus xyuas seb cov neeg ntawd puas yog cov neeg uas xa nyiaj xa yeeb mus mus los los es Cuba ho muab liam rau Amelikas, kom Cuba cia li mus xyuas na. Yog Cuba tsis mus xyuas, kuaj zoo zoo thiab cov neeg ntawd puas yog neeg Amelikas, los yog Cuba cov neeg, qhov no Cuba txawm tsis tau teb na. Thaum Amelikas hais nrov nkuav li no lawm ces kuj tsis paub lawv lawm, cia peb mam saib seb yog neeg dab tsi lawm, peb yeej yuav paub qhov no. Cuba me me tab sis Cuba heev kawg tab sis zaum no nrov rhev tuaj mus rau Cuba teb mas ceev tsis ceev li tshuav xyov yog pes tsawg xwb ces tuag lawm no ces lub nkoj ntawd lub nkoj tham mab das tab sis lawv xav tias tsam lub nkoj ntawd muaj laj npawj no na, ces lawv muab tua tuag ces tam sim no Cuba hais tias yog Cuba tua Amelikas lub nkoj uas thab ham tuaj mus tua Cuba, tab sis tam sim no Amelikas hais li no ces Cuba ho nyob twj ywm lawm, mloog seb kom tsov rog tawg plaws lub ntiaj teb no seb yog. Dhau ib qho ntawm no xov xwm, dhau ib qho ntawm no tam sim no Lav Xias lub qhov roj uas hnub no nej yeej hnov lawv hais, kuv ntsia mas qhov no yog qhov hnub ib kuv hais los yog nag hmo kuv hais lawm xwb. Lub qhov roj ntawm no mas yog Lav Xias lub qhov roj ntawm no mas raug Ukraine muab tua, tsis yog dog dig tsis yog khoom xib kaij lawm. Lub qhov roj no yog ib lub qhov roj loj kawg nkaus li. Thaum lawv tuaj mus tua lub qhov roj ntawm mas nej ntsia cov uas mus txwv Lav Xias txais tuaj mus txog pua txog phav lub xwb lauj. Tuaj mus txais nim no Ukraine cov nroog ntawd tib teg rau lub qhov roj nab mas ntawd ua nws kub hnyiab mas loj tsis loj li ncho pa lug xwb. Thaum hnov tias tuaj txog pua txog phav lub mus txais, txais tsis raug yus khiav lub nroos ntawm no, ya tuaj mus ces lub teg tom qab thawj lub teg lub tom qab tag raug xwb ces ua nws lawv lub txhab nyiaj thab nas qhav dollar ua nws poob nthav rau puag nram nab qhoos xwb. Yawg Puab Thawj mas yeej tu ncua nyiaj kiag lawm, lub qhov roj no lub qhov roj loj muag tau nyiaj kawg nkaus. Lub qhov roj no kuv ntsia yog tib lub xwb na, tab sis mas lawv muab hais txawv ces kuv lam muab hais txawv. Ib txhia yuav hais ib yam tab sis kuv sau li ntawd hauv no mas lawv Smolowski no lub qhov roj ntawm no, xyov yog nyob ntawm lub npe roj mas los yog lub zos lub moos los lub khuem yus kuj tsis paub na, ces lawv hais li kuv tsuas hais li. Tom qab ntawd lawm ces yawg hlob Thuaj kuj los hais txog ib qho lus tawm hais tias nim no lub teb chaws Lav Xias thiab Ukraine no mas tsis mloog lus, tsis mloog lus li ntawd mas hais tsis tau li. Ukraine tsis ua li kuv hais, Ukraine yeej tsis muaj noob yeej. Cia peb mam mloog mus saib os. Dhau ib qho ntawm no yog qhov no nej yeej piav piav lawm tab sis kuv piav raws li kuv piav. Yawg hlob Thuaj los mus hais lus thaum yawg hlob Thuaj los ua nom tswv lawv tab vas 100 nim no lub niag xyoo los yog txwm nkaus ib lub niag xyoo nyob rau pem Washington. Yawg hlob Thuaj los hais cov lus 100 cav yam yog cov phem yog 70, cov zoo yog 30. Hlob Thuaj los hais tsis zoo rau pem mas yawg hlob Thuaj los saib tsis taus nim no peb tus nom tus tswv lawv ua ces niag Obama, Obama uas yog neeg Xamalias ntawd thiab saib tsis taus hais tias Xamalias tuaj noj haus xwb thiab saib tsis taus nim no niag Nancy Pelosi niag nom qub ib txwm ua xab pha ntawm Democrat thiab saib tsis taus yawg Joe Biden thiab saib tsis taus yawg Obama thiab. Yog tias cov lab thab npas yav tag los lawm no mas ua nom ua tswv sawv daws yeej paub los lawm, tsis muaj ib tug heev npaum kuv tus Thuaj no li na, kuv mas ua tau txhua yam. Tam sim no nej ntsia me txhua yam txhua tsav pheej yig tas es tseem hais tias tsis zoo, kuv tus no mas thiaj ua tau zoo, naj cas kuv los mas yuav tsis muaj lam ua tau na. Cov teb chaws Amelikas yuav vam meej ces tos kuv tus no xwb ntag, nej ntsia na, kuv los tsim teb koj chaw mas yuav vam meej heev ntag. Tam sim no ib qho ntawm no yog ib qho xov ntawm no, yog ib qho xov ntawm no yog hais txog ntawm uas lub niag teb chaws lub ua cov niag Pakistan thiab cov niag Afghanistan npam lawm. Thaum niag Osama bin Laden khiav mus nkaum tom Pakistan, Pakistan muab zais ne, nej puas paub mas yog? Zais tau ntev kawg nim no ces npam tam sim no Pakistan thiab Afghanistan cov niag teb chaws sib tham mas sib tua mas heev tsis heev. Cov riam phom uas Afghanistan txais tau Pakistan cov nyooj ya tuaj mus tsib rau lub uas nrov nrov uas lawv tuaj mus tua India cov na, India cov poob ntau lawv cov tsis poob na, cov no yog khoom Meskas no lawm. Ces nyob lawv teb lawv chaw ces Pakistan tsav tuaj ces lawv xuas kiag Meskas cov ntawd xa xwb ces teb teb ua Pakistan cov poob kiag lawm tsib rau lub. Tab sis hnov lawv hais tias Pakistan tua niag thawj uas nim no coj ntawm cov Taliban ntawd tuag lawm. Hnov lawv hais xov xwm li hauv tab sis cia peb mam mloog saib puas yog na. Lawv tua kiag yog qhov chaw ces ua nws yawg siav tu nrho lawm. Cov av ntawd Pakistan txeeb lawm, Pakistan tsis muab los ces sib tua li. Pakistan tias kom hais rau lub teb chaws nim no Pakistan tias Lav Xias puas yeej peb, Amelikas puas yeej peb, peb yog cov ib txwm yeej heev na, Suav puas yeej peb. Yog koj tus Pakistan ntawm ko peb yeej tsis txhawj li no. Thov lauj, tam no cov neeg tham tham ntawd khwv tau Taliban tua tiag lawm, txog caij txog nyoog sib tua lawm, yeej mus tua tiag tua tiag yog. Dhau ib qho ntawm no yog lub teb chaws uas nej hnov lawv hais tias lub teb chaws Lebanon Hezbollah los mus khav theeb hais tias yog hnub twg yog Ixayees tua puag tim lub teb chaws Iran ces Ixayees cov nyooj nyob qhov twg xij peem lawv paub ces tua tag nrho. Hnub no Ixayees tsav kiag kev ploj kev tuag yuj lias yuj lias mus rau pem teb chaws Lebanon cov Hezbollah cov toj roob mas loj tsis loj mas thov qhov mus hauv mas lawv mus tsis tias tsis pom hauv. Hnub no Ixayees mus qhuab rau hauv xwb mas teb teb tas ncauj qho no xwb mas ua nws txhaws nkaus txhaws nkaus xwb. Cia saib lawv yuav tuag mus li cas, lawv yuav ua li cas na. Hezbollah thiab cov niag Palestine los Ixayees na, tab sis nim no Palestine tsis kam hais li os. Lebanon thov txim hais yuam kev, Lebanon tsis kam hais cov niag Hezbollah ntawd na. Rau qhov Hezbollah no mas lawv raug Iran ntiav ces lawv muaj nyiaj muaj riam phom zoo. Hnub no lawv muab tua mas txhaws tas hauv riam phom nyooj nkag no nyob rau hauv tib si no lawv hais lawv tua rau hauv. Dhau ib qho ntawm no nyob nram Gaza, nram Gaza hnub no Ixayees mus kuaj tau ib lub niag qhov thaub los yog ib lub qhov nkag mus nruab qab thoo ntawd tseem tshuav ib lub hauv mas riam phom mas ntau kawg nkaus tab sis kuv saib ua cov niag phom xab kaum. Cov niag AK thiab cov niag phom qub qub loj npaum qub qub cov ntawd tawm coj los tua ces tab tom coj los nrhiav tub tuag teb nyob xwb lawm. Dhau ib qho ntawm no tam sim no Ixayees xuas Ixayees lub nyoob hoom uas lawv pheej tias QA9 no mas lav taw me ncig sab teb chaws tid mas heev tsis heev li. Lub ntawm no mas mus rau Yemen teb, lawv hais cov niag Houthi thiab mus rau tom Iran lawv twb muab txais poob lawm ntau kawg nkaus na. Tab sis hnub no Ixayees yuj los mus rau sab nrad lawm thiab ntag. Ixayees yeej hais tias ua ntej Ixayees tua tid yog mloog ntsoov seb cov riam phom no yog nrov pem uas nim no Lebanon tuaj los yog nrov nram Houthi los nrov tom Iran tuaj. Yog dhau ib qho xov ntawm no yog ib qho xov tu siab koj kuv peb Hmoob. Peb Hmoob muaj nyob rau Nyab Laj na, nyob rau Suav na, nyob rau Thaib, nyob rau Nplog, nyob rau Phab Mab na, peb ua puas tau teb chaws no? Tam sim no nyob rau lub teb chaws Xilias, Iraq, Iran, los mus rau Turkey ntau lub teb chaws pem muaj cov niag uas lawv hu tias cov niag Khawv Lis. Tam sim no cov Khawv Lis peb pab loj loj ntawd pab Xilias thiab pab tom Iraq thiab pab pem Turkey lawv los koom tes ua ke. Tab sis Meskas ntxias lawv mus nim no ua dev rau nqaij xwb, peb tug mus phaj no mas thaum kawg Meskas muab lawv tso pov tseg. Lawv tib pab Meskas tua Saddam Hussein tau npaum no xyoo lawv puas tau es kab laj? No. Lawv tib pab tua yawg uas Assad dhia tom teb chaws lawv puas tau es kab laj? No. Tam sim no Amelikas mus ntxias lawv pab no mas nyiag xwb thiab ntse npaum nkaus li Siv Yis thiab yawm ntxwv uas Pab Thaub Ntxwg nkawd hais tias yog nkawd mas ua tau, thaum Vaj Pov ua tsis tau li, Vaj Pov ua rau mem thiab ua rau moom. Koj tsaus ntuj no ciaj dab tu mov luam poob saum ntuj luaj tauj dag twb tsis tau noj na. Nyuag Siv Yis qas hwj txwv twb tsis da dej ntawd, nim hais tias txhaum, niag Soob Lwj niag quav yeeb na. Kuv me nyuam yaus nyuam qhuav xya yim xyoo kuv twb pom niag Soob Lwj ntawd los nyob tom Naj Nkuas qhia ntawd, nkeb keem keej tab tom toj tib tim tej no puag tod los na. Es thaum kawg mus haus yeeb pem Phoo Npiab, Hmoob tsis ho yog mus nas thwm. Peb Hmoob no sim neej na, peb niag Pab Thaub Ntxwg thiab niag Siv Yis no mas tam tseeb lawm peb tseem muab cov Hmoob ruam tsis ruam mas tsis paub them nyiaj rau peb no tseem mus raws thiab. Hmoob yeej ntse na. Xov xwm hnub no muaj los ntau li no nej mus ntsia cov niag Khawv Lis na. Es tam sim no peb lub teb chaws av xab xeeb koom ntawd lawv yuav los koom tes ua ke sib pab uas lawv yuav muaj es kab laj xav tib pab ua tsis tau li niag Meskas ntawd niag dag koj mus tuag xwb na. Ua niag Khawv Lis no mas lam ntse li peb cov Hmoob mas nej yuav tau mus txhais lus rau lawm. Ua tsaug rau koj lub caij lub nyoog tuaj caum kuv pab tham qab choj nyob ntawm ib yam ntag xav kev xwb. Ntawm no yog qaum teb xeev Minnesota, 817-763444, yog laij ib sab las, yog koj tsis muaj laij ib sab las hu kiag mus rau 817-763444, lawv thiaj li muaj pab tham coob rau lawv cov ntawd lub koom haum muaj pab tham coob os. Yog koj muaj 817-763444 ces pab tham yuav tau pab koj. Qab teb xeev California tuam txhab txais nyiaj, yog koj tsis muaj nyiaj hu rau 559260435, tuam txhab yog nrog koj tham yuav txais nyiaj rau koj mus ncig ntuj, txais nyiaj rau koj mus thooj thiaj. Peb mam sib ntsib dua rau yav tom ntej no, yog tsis muaj ntawm no los peb mam sib ntsib rau lwm tag kis. Ua tsaug rau koj lub caij lub nyoog, ntawm no yog ib tog kev, nim no kev thooj thiaj xwb.